Люкаськемъёсты ӟечкылазы Кун Кенешысь депутатъёс но элькун кивалтэтысь ӧнерчиос, мерлыко огазеяськонъёсысь азьветлӥсьёс, тодосчиос но гожъясьёс. Йӧскалык лыдӟиськонни туннэ книга возён инты гинэ ӧвӧл. Со быдэс шаерысь библиотекаосты огазеясь но дышетӥсь, выль тодон-валанъёсты вуттӥсь зэмос центр. Со понна уже кутӥсько иворъёсты вӧлмытон туала амалъёс но со дыре ик уг палэнтӥсько сямлы пӧрмемъёсыз. Тужгес но кулэясько лыдӟисьёсмы удмурт чеберлыко литератураен герӟаськем книгаосын. Соин сыӵе амалэн ужан понна озьы ик адями кулэ, озьы ик библиотекарьёс кулэ. Со цифровой амалэн книгаез поттон понна туж трос уж лэсьтоно, туж трос уж быдэстоно. Озьы ик тодмо адямиосын пумиськонъёс ортчытӥськом. Школьникъёсыз гуртамы, дорамы ӧтиськом. Юбилейлы сӥзем ужрадын устооссэ ужасьёсты но тужгес трос лыдӟиськись муртъёсты данъетъёсын пусйизы. Нимысьтыз сӥлы каризы библиотекалэсь юрттӥсьёссэ. Куинетӥ арзэ сыӵе муртъёслы «Даритель года» дано ним сёто. Библиотекалэн туж трос эшъёсыз, кудъёсыз, кинъёс солы юртто. Юрттэт со луыны быгатэ кызьы ке тани, ну, кызьы шуом, материальной, да ведь, озьы ик со луыны быгатэ духовной. Кылсярысь, тани адямиос, кудъёсыз трос аръёс ӵоже ини, яке лектор, яке ведущий, яке консультант. Вот сыӵе муртъёсты но ми ваньзэсты пусйиськом. Уг луы сюлмаськонъёстэк но. Туннэ йӧскалык лыдӟиськонни куать пӧртэм интыосын ужано луэ. Аслаз юртэз тямысэтӥ арзэ ини ворсамын. Сое выльдон понна 400 миллион манетлэсь ятыр коньдон кулэ. Оскон вань, вуоно арын уж интыысьтыз вырӟоз шуыса. Кык арня талэсь азьло Александр Владимирович Бречаловлэн гожтэтэз кошкиз Государственной Думе, чтобы кайта арлы бюджетэз чаклакузы, асьмелэсь объектмес лыдэ мед басьтозы шуыса. Ответной гожтэт вуэмын, что при рассмотрении бюджета 2019 года тӥлесьтыд гожтэтэз учкомы шуыса. Коньдон висъямын луиз ке, йӧскалык лыдӟиськоннилэн выльдэм юртэз усьтӥськыны быгатоз Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонлы. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.